King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Malugud a Ibpa, kagum ning pusu nang Jesus, at makianib king sakripisyu ning misa mabilug a yatu. Daraun ku kekayu ing sablang isip ku, amanu, Kapasalamatan at kayaduanan. Kayabe ding karelang pamilya, Pablo and Reynalda Giao, Blessing Constantina Pimoar and family, Richard Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey, Joshua Tayag, Rosario Gasa, Edgardo, Edwin, Renato, and Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marucut, Marilu Abuda, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Eroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Aris and Marlene Veronica de Leon, Edwin and Cheryl Gasa, Lucia Flores, Waylid Midel Winston, Jenna Ashley Macy, El Sunrise, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Medina and Polintan family, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Jasmine Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carewon, Emerito, Zenaida, Emerson, Ken May, Erica, Summer, David, Shane, Kevin, Marco, and Sion Manabat, Kristen, Nicole, Zenaida, Christopher Cuenco, Ronnie Gatus and family, Ning Paarit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr. and Gloria Sason, Ambrosio and Edna Mangalan, Elson and Lisalyn Pasano, Elisa Conrado, Euprosinia Mariano, Carmelita, Maria Carmela, and Maria Manuela Cueva, Janice and Glenn Bermudo, Ria Palma, Joy Gonzalez, Christopher Dungo, Noli Lagman, Melvin Lagman, Harold Lagman, J.N. Narsen Sampang, and Dionisio Cuenco. Para king Safe Trip Travel, Amelia Lopez. Para king makapasubaling kayaduan nang Dipat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu, Ethan and Ethan DG Acomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Jacqueline Bautista, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Vitug, Rico Blesi and Chenchen Dueñas, Chena Malyari, Tita Gosum, Joshua Angeles, Jay and Chi Carreon, Nina Ley Gonzalez, Mark and Jerry May Paarit, Sophia Adriel Paarit, Michelle Ann Paarit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juvie Sazon, Yuji and Marie Chris Sazon, Allen and Mang Lanlan, Eronimo Gatus Jr., Mary Claire Ocampo, Yvette Carla Sanchez, Gemma Bell Dizon, Nicolas Dizon, Inco Salenga and Angeles Faili, Gemma Inco, Narciso Inco Jr., and Elisa Salenga, Annalisa Angeles, and Noel Inco. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Monico Tungol, Marites Sebastian, Miguela David, Germain Victor Francer, Ines Gosum, Norma Gueco, Elizabeth and Ernie Echage, Roming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Charles Gonzales, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Josie Inco, Doktora Aleni Araullo, Ireneo Canlas, Cecil Manlutak, Jerome McDonald, Tony Santos, Kote, Kenneth, Lane, Rosel, Matt, Sid, Freddy, Frances, Pritch, Tina, Ona, Migo, Mia, Peli, Froy, Jane, Sak, Yuan, Aurora, Domingo, Marcelino Lagman, Clea Dungo, Jane Caburata, Lucia Flores, Roelio Cunanan, Marieta, Cyril, Wela, John John, Raquel, Rael, Joel, Edna, Roman, Tricia, Ann, David. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marceliano, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Angel Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirielda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz. Benito Manaba, Arsenio, Benjamin, Jennifer, Basilio, Juana, Basilio, Escolastica, Ignacio, Pasencia, Maximo, Raymunda, Jose Martin, Ligaya Carreon, Nilo de Leon, Daniel Roas, Monsignor Pablo Diaz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Pedro, Leander, Orense, Elena, Julian, Roque, Lydia, Paule, Ernesto, Alfonso, Roberto, Wang, Jose, Tantenco, Arnel, Kasupanan, Simeon, Maria, Godofredo, Tayag, Etulio, Lucina, Eduardo, Calma Senior, Jennifer, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Resting, Curling, Berting, Rosario, Maria, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair, Sunrise, Jomi Layug, Julieta, Joby, Karel, Joan Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Tess, Sita, David, Castor, Auring, Santiago, Erning, Sevilla, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gaza, Jesus, Gloria, Valentino, Aime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Terence, Davis, Eustaquio, Felicitas, Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Cesar, Dionisia, Emilio, Cornelia, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Saturnino, Yolanda, Ramses, Wilmar, Encarnacion, Bonifacia, Enaro, Maximo, Eulalia, Irene, Cecilio, Diosdado, Ramon, Tikang, Luciano, Adriano, Adriana, Benedicto, Arsenia, Inco, Maria Arsenio Veronica Cruz, Virginia Felix Cuenco, Aurea Nestor Ricardo, Eduardo Roberto Agustin, Diosdado Melanio Elena Lucila, Corazon Ernesto David, Corazon Lilia Juanito Cortez Senior, Janet Razon, Bernardo Manlutak, Irene Kiambao, Clarita Manglikmot, Crisan Jeff Oligario, Jesus Joy Santos, Jimmy Carlos Clarita, Clarita Gasa, Rey Jesus Crisanta Santos, Clemente Santos, Nicolas Apolonia, Herminia Victoria Felipe, Roger Salenga, Brian Ian Doremon, Epipania Doremon, Emerenciana Salvador, Reynaldo Torres, Luz Reino Jose Flores, Ronnie Rey Juanito Maglalang, Federico Felicidad Parico, Tito Gasa, Antonio David, Maria Nuestro, Lydia Baalan, Miguel Baalan Junior, Benjamin Marcela David, Cesar de la Cruz, Doctor Arturo Bondoc, Jose Boy Bituin, Guillermo Roel Nel Norman Dizon, Francisco Miguel Arcilla, Elena Roque, Jose Remedios, Edon Alberto, Jenny Telma, Josephine Alberto, Teresita, Elizabeth, Leonila, Rita, Ramon, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Kapanyausan karing kakasal, i Jeric Sam Kayanan ning Santa Ursula, kasal ya kang Irene Rose Beatriz Susi ning San Roque Arbol, Lubao, king October 27, 2024, ing kasal da king Saint Joseph Parish, Cabalantian. Kadua i Tyron C. Castillo ning San Agustin, Betis, kasal ya kang Maria Bernadette H. Francisco ning Camarines Sur, king October 8, 2024, ing kasal da king Naga Metropolitan Cathedral. Nung atin kong balung kasangkanan, ban e mituluy deting kasal, pakisabi na mu pu king kura paroko o king parish office. Salamat pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Magrasyang abak pu kekayu ngan. Magrasyang abak mu naman pu. Nung ing gamat mu yang panibatan ning pamainggulut mu king Dios, pututan me, nganang Jesus king Ebanghelyo ngeni. Nanu pa mu ing sangkanubat painggulut ta king Dios, ding kekatang kasalanan, ilang sisian ta ngeni. Ginung Jesus, nasa mu keng maging malaya, ibuklat mu ring angganan ding pusu mi at kaisipan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, ibuklat mu ring mata mi karing mapakumbaba at kalulu, karing taung linawe ming mababa. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, paintulut mung akit ming kayabe mu ing sablang mayap a yatsu karing tau at karing karelang dapat, agyamang makayaliwa la kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, king kekang e pasabing pakalulu, bilalag mu ing legua ning kekang upaya, kapamilatan ning alang likat mung pamamatawad karing kekaming kasalanan. Mananu na sanang ing upaya niting lugud manatili karing pusu mi, ban ayatad mi ing kekang kapatawaran at ing kayarian mu karing sablang akakatabmu mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Bilang. Tinipa ya king biga ing Ginu, at migsalita ya kang Moises. Dekayanan na la ketang upayang binye na kang Moises ding 70 makatua. Inyang tinggap da ing upaya, migmula lang migsalitang anting propeta. At ing adua a makatua, menatili king kampu, ila ri Edad at Medad. Kabilang la karing 70 pamuntuk a mepili, dapot e la mekiabe karela. Makanyan man, midakayanan lang upaya at ila man memagsalita lang anting propeta. Ating metung a kayanakan a lalaki a pupulaing linapit kang Moises, ngana, "I Edad pu at Medad, magsalita lang anting propeta king kampu." Dapot nganang Moises, "Pigaganakan mu ing mabawas ku dangalan? Nung malyari mu sana ding sablang Israelita, midakayanan lang upaya ban magsalita lang anting propeta." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ding kautusan mu, Ginu, babie lang tula kanaku, babie lang tula, babie lang tula, babie lang tula kanaku. Makiabe tamu pu king pamagkanta. Ding kautusan mu, Ginu, babie lang tula kanaku, babie lang tula, babie lang tula, babie lang tula kanaku. Ding kautusan mu, Ginu, babie lang tula kanaku, babie lang tula, babie lang tula, babie lang tula kanaku. Ing batas ning Ginu ganap ya, babie yang bayung bie king tau. Apanaligan la ring tuntunan ning Ginu, kabiasnan ing babie ra king taung alang balu. Ding kautusan mu, Ginu, babie lang tula kanaku, babie lang tula, babie lang tula, babie lang tula kanaku. Karapat-dapat ing gumalang mitmung takut king Ginu. Sukat manatili iti kapilan man. Ding atul ning Ginu pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Ding kautusan mu, Ginu, pabie lang tula kanaku. Pabie lang tula, pabie lang tula, pabie lang tula kanaku. Karing utus mu, mabibiasa yang talasuyu mu. Mayap ing kakamtan king pamamintu ku. Ninu mo ing mikibalu king sabla nang pamagkulang ning tau? Inya karing kamalian a e ku balu, patawaran mu ku. Ding kautusan mu, Ginu, pabie lang tula kanaku. Pabie lang tula, pabie lang tula, pabie lang tula kanaku. Iligtas me ining kekang talasuyu king kasalanan ning kapalaluan. E me paburen mag-ari iti kanaku. Kanita, maging lubus kung alang kapintasan, alang dungis king mabayat a kasalanan. Ding kautusan mu, Ginu, pabie lang tula kanaku. Pabie lang tula, pabie lang tula, pabie lang tula kanaku. Ding kautusan mu, Ginu, pabie lang tula kanaku. Pabie lang tula, pabie lang tula, pabie lang tula kanaku. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Ikayung mabandi, pakiramdaman yu ing sasabian ku. Tumangis kayu at kiakan ing kalunus-lunus a malapit nang dugpa kekayu. Ing pibandian yu mangarunut na, at ing imalan yu ngitngat da nang ipas. Kalawang na na ing kekong gintu at pilak. At ing kalawang yang munye patutu laban kekayu. Yan ing manampus anting api king kekang laman. Yan ing pibandian a tinipun ya para karing daratang a aldo. Gugulisak laban kekayu ing upa a pigkaitsu karing taung megobra king kekong gabun. Susukdul king banua ing saingsing da ring talapagobrang linipit yu. Miraras karing panandam ning Ginung mayupayang tutu. Migpasasa kayu king tula at kalayawan keti king yatu. Anti yung pepataban at sidye ing sarili yu, kalupa da ring animal a sesesen da para katatan. Inatulan yu't pepapate ring taung alang kasalanan, at ila e ra ko lebanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Katutuan ing amanu mu, O Ginu, papagbanalan mu ke king katutuan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Sinabi nang Juan kang Jesus, "Maestro, menakit keng taung papadwal demonyu king lagyu mu. Binawal mi ya uling e taya kayabe." "E ye babawalan," nganang Jesus, "uling ninumang darapat mala king lagyu ku, e ya makapagsalitang laban kanaku. Uling ing ninumang e laban kekatamu, para kekatamu ya. Tandanan yu ini, ing ninumang munye kekayu metung a basung danum, uling alagad na kayung Kristo, pilmi yang tanggap ablas. Nung ing ninuman maging panibatan ning pamikasala ning metung karing mangalating deni a maniwala kanaku, mayap ing itali ya ing gilingan batu king batal na at iyugse ya king dayat malat. Nung ing gamat mu ya ing panibatan ning painggulut mu king Dios, pututan me. Mayap ing metung ka gamat miras banua kesa king adua ka gamat miyugse king impyerno, king api a e matatda. At nung ing bitis mu ya ing panibatan ning pamainggulut mu king Dios, pututan me. Mayap ing metung ka bitis miras banua kesa king adua ka bitis miyugse king impyerno. At nung ing mata mu ya ing panibatan ning pamainggulut mu king Dios, dukitan me. Mayap ing metung ka matang lungub king kayarian na ning Dios kesa king adua ka matang miyugse king impyerno. Karin ding karelang ulad e la mamamate, at ing api e matatda." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Sinabi ku pu, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan, e. Pero lupang e ya mayap a balita ing dimdam tamu, ne pu. Uling tungkul ya king pamamutut king parti ning kekatang katawan at tungkul ya king impyerno. Pero nanu pu ing buri nang ipalino Jesus keni? Nung tatandanan ye pu itang ebanghelyo kanyang milabas a Domingo, i Jesus kitnan na la uling atin lang pisasabian kabang dalan, ne pu. "Nanu ing pisasabian yu kabang dalan?" kitnan no ring kayang apostoles. At ding apostoles, ing pekibat da, merine lang bagya. Uling pisasabian da nung ninu ing pekamarangal dili karela. Jesus, balamu king isip na, okay na la, ne pu. Aintindian da na nung nanu ing sinabi na. E wari, kinangwa yang metung a anak at pepakit ne karela, o ini ing halimbawa ning kapakumbaban. Nya nung bisa kung muna ngana, dapat magsilbi ko king tauli. Ngeni naman king ebanghelyo, ding apostoles, menakit lang metung a magpalwal demonyu na e da kayabe. Ba? Balamu yata me-insecure la, ne pu. Kasi nung lawen tala retang aliwang istorya king Biblia, Balamu, itang taung pepalwalan dang demonyu, minta ne karela. Pero ala lang akarapat. E de agyung apalwal ing demonyu. Anyang ining tau ngeni, minta ya karetang e naman apostoles, ba, migtagumpe ya. Ne pu. Mipalwal ya ing demonyu kaya. Nya pin, balamu, meligalig la reng apostoles, ne pu. Nya pigsabian de Jesus, "O, te mebawal ita, e ta ne man kayabe." Pero ing sabi nang Jesus, "Nung gagawa yang mayap kalupa tamu, e taya babawalan, uling para karen ing kayarian na ning Dios," ne pu. Mengari pu siguru keng basketball. Dati-dati, ikang sentro, ikang kayabe keng first five, oneng atin nang linto mas magaling keka. Ba, ngeni e na ka kayabe keng first five. Ni ala ka ke rotation, ne pu. Uling atin nang mas magaling keka. Pero o ita pu ing pakibat nang Jesus, ne pu. Itamu, ala tang monopoly keng kayapan. Ing kayapan e mu mayakit kekatamu. Ing kayapan maski nukarin. At nung maski nukarin mu akit ita, dapat mung dinan pansin, ne pu. At o iti ing gewa nang Jesus king ebanghelyu tamu ngeni. Ing Dios ngana, para karen yang sabla, e ya mu para kekatamu. Keta pu milabas a bulan, mekipag-birthday ku, ining kaluguran ku, itang anak na, 7 yang banua, at pigtau ne, ne pu, grande. Kaybat ating payasu, deta pung clowns, silang balamu in charge keng program. At siyempre, ating pialung, ne pu, pialung panganak. Deta pung pialung da, ating paper dance, ita pung teterak la pu, tuknang ya ing musika, dapat makatuklu ka ketang dyaryu. At kaybat pituklip-tuklip deng dyaryu anggang lati deng lati, at detang e makatuklu, ma-eliminate la, ne pu. Makanyan mu naman ketang musical chairs. Dosena lang luklukan at atin lang makapadurut deng bisang makiabe, kaybat paritak nong paritak detang luklukan. 11, 10, paritak no pung paritak. Anggang metung ya luklukan, adwa na lang teterak. Potang tuknang ya ing musika, dapat ing metung makalukluk ya. Ing kayarian na ning Dios, e ya pu by elimination, ne pu. Nung i Jesus pu yang papialung musical chairs, potang tinuknang ya ing musika, kesang mamawas ya luklukan, dagdagan no pa re luklukan, bang kanita mas lalu nang dakal deng makapakiabe. O iti ing kayang pamisip, o iti ing kayang pamangilala king Dios, ne pu. Ing Dios para karin yang sabla, ing lugud na laganas, laganap, alang pipilinan. Nya pin akit tamu keng Biblia, sinabi nang Jesus, ing Dios, payaslag ne ing aldo karing mayap at marok, at pauran ya karing matulid at alang katuliran, ne pu. Ala yang pipilinan. Maralas pu, daramdaman taya itang Katoliko sarado, nga tamu. Sarado Katoliko. Mayap ing maging sarado Katoliko o ali? Depende pu siguru nung nanu ing pangabaldugan tamu keng sarado Katoliko. Nung ing buri nang sabian ing sarado Katoliko, itang makasara ka isip keng opinyon da reng aliwa, ala na kang pakiramdaman, itang e na ka bisang makiramdam kareng ideya da reng aliwa, matsura pu siguru ita, ne pu. E ka bisang makiramdam kareng aliwang relihiyon, matsura pu siguru ita. Nung makanyan kang klaseng Katoliko, e pu makanyan klaseng Katoliko ing adwa ning Santa Iglesia kekatamu. Pero nung sarado Katoliko ka, na ing buri nang sabian, manalakaran ka na ing Dios ala yang pipilinan, kayabe ta ngan, alang milelele, alang milalaglag, o ita pu ing masanting nang pangabaldugan ning Katoliko sarado. At sana pu yang panwalan tamu ita, yang panalakaran tamu, ne pu. Pero oli mong ing Dios ala yang pipilinan, oli mong ing Dios para kaya kayabe ngan, ala ta nang responsibilidad. Palage ku pu atin kasi sasabian ning Ebanghelyo, nung ing gamat mu yang panibatan ning kekang pamanginggulut king Dios, pututan me, ngana. Nung ing bitis mu, ing mata mu, yang panibatan ning Pamaningulut mu king Dios, lako me. Alilan tala pu retang gamat, bitis ampong mata. Nung ing ketasan yang panibatan ning pamainggulut mu king Dios, lako mu. Nung ing kemutan yang panibatan ning pamainggulut mu king Dios, lako mu. Nung ing lati-lating bage a pipapaten tamu yang maging sangkan obat gugulutan taya ing Dios, lako tamu, ne pu. Kasi yang mumunang makasira keng pamilya iti. Nung ing Dios buri na maging metung tang pamilya, detang bage-bage reta ilang makasalbag kekatamu. Nya, panalangin tamu king misang iti, na sana apanalakaran tamu itang kapanwalan tamu na ing Dios para karin yang sabla, e ya mu para kekatamu. At aliwa mu itamu ing biasang gawang mayap, ing mayap atyu maski nukarin, at nung ita akit tamu, kilalanan tamu. Makanyan mu naman, aliwa naman deng aliwa, ila mung gagawang marok, itamu mu naman. Nya itang sinabi nang Jesus tungkul keng pamamutut karing parti ning katawan tamu, makaparikil ya pu ita e karing aliwa, nune kekatamu mu naman. Uling, king kayang kapanwalan, ing Dios para karin yang sabla. Talakad tamu pu ngeni at yagkas tayang miyagnan-agnan ing kekatang sasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangpatawad da ring kasalanan, king pangsubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta king Ibpa ning sabla, para karing anggang taung malapit at marayu, kilala at e kilala, at ngatang manalangin, Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Para king Santa Iglesiang pakamalan tamu, ban iyatad na ing kapatawaran, lugud karing sabla, matula nong tanggapan at lingapan, dinan sigla, mamunang upaya ning Banal a Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Para karing manimuna king politika, pinansya at ekonomiya, ban pareu rong pagmasabalan ding mabandit kalulu at bustan dan ding sablang bansa, mika matampalan da ke king pibandianan niting yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Para karing taung mipasakitan, pauli ning karelang kasalpantayanan, para karing propetang kakasian ning Espiritu, ban paganaka kekatamu, king panaun, o lual naman ning panaun, nung nanu ing tune maulaga king mata ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Para karing gagawang batas, ban ing Espiritu, tairan na lang gawang mangayap a batas, a alang kikilingan, para karing mumugit king katuliran at katimawan, ban ding tau makibat la king karelang pamagsikap, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Para karing misakwil at biktima ning diskriminasyon, ban ding kekatang komunidad, lubus dong tanggapan at pakitanan kusang lub at mapaling lugud, barang panandaman ing katanggap-tanggap la at malaya busal tamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, saupan mu keng gumamit karing mangayap nang bage niting yatu, ban apawi mi yang puang pilatan ding mabandi at kalulu, uling anak mu ke ngan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning pakalulu, tanggapan mu reting ain mi at gawan mung pagmulan ning kanuanan para kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka, kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Inaus mung maging balayan mu, ban purian ing kekang kabiasnan king sablang dapat mu. Gagawan mung katawan nang Kristo at karinan ning Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Matula tayang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding kaparian, at ding sablang susuyu king kekang kapulungan. Ganakan mo ring kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mo sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya ning Dios, manalangin ta kaya ngeni, karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapanatbus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti murin. Ibie tamu ing tanda ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu. Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagkaluban mu keng bayung kapanayan kaniting Eukaristia. Mananu na sanang ing malugud mung upaya, isundu na ing magligtas nang dapat karing pusu mi, at iyatad na kami king tula ning kayang pangaku. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ken pung Martes, October 1, alas 6 ning bengi, keni king BUB, mika orientation pung pasibayu king BEC ne pu, itang BEC. Ing magsalita pu ing dati tang kura paroko, i Among Ed Panlilio. Sana pu biayan taya pasibayu ing Basic Ecclesial Communities keti Betis, bang kanita lalung lumabung ne pu ing kekatamung pangaintindi at balamu pagsikapan biayan pasibayu ing kekatang kasalpantayanan. Pasibayu pu, kukumbiran da kayu October 1, 6 PM, king pung BUB. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.